Azul fell-awen. Anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Tanemmirt i les nouveaux abonnés i d-ikecmen ɣur-i. Tanemmirt daɣen ula i yiqdimen. Ad iyi-tettuqimem d akka afud. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Ass-agi wwiɣ-awen-d, awen-uqmeɣ daki un plat n chou. Le plat-agi deg winnet, dans un plat n cake. Voilà. En quelque sorte, ccɣel awen-uqmeɣ un pâté. Pâté s lxeḍra, s uyaziḍ. Lḥaǧa tamezwarut, d ayaziḍ-agi. Ad t-mariniɣ, ad t-ǧǧeɣ mbeɛd ad yers. Sima ad d-heggiɣ ayen nniḍen. Sɛiɣ daki lkas la crème liquide, nekk i tt-ixedmen. Donc ad s-d-xedmeɣ daki cwiṭ. Parce que wayeḍ ad t-xedmeɣ di la sauce. Ad s-d-xedmeɣ daki lemleḥ. Lemleḥ, cwiṭ n lkemmun, ixef n tejɣelt, curcuma, le gingembre, d ifelfel aberkan. Voilà. Ad s-d-rnuɣ tijɣelt, la moutarde. Widen ur tt-nḥemmil ara, ur tt-ixeddem ara. Parce que mačči akk lɣaci iḥemmel-itt. Sɛiɣ daki 300 grammes uyaziḍ i gezmeɣ en petits morceaux. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ akkaki deg frigidaire ad imarini mliḥ mliḥ. Sɛiɣ daki takasrunt n waman. Ad s-d-uqmeɣ daki cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan d lkemmun. Iwakken ad wwen deg-s les feuilles-agi n chou, n krembiṭ. Ad s-d-rnuɣ ṛebɛa tferrawin n rrend. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt n lfarina. Farina-agi ad tecreb yakk, ad tsum yakk, inat isem-is, tezfer iferrawen-agi n chou-fleur, n chou. Donc, ad tt-kkseɣ akka yiwet yiwet. Voilà. Ilaq ad tent-uqmeɣ daki. Ur ttuqimeɣ ara yakk aqerruy-agi. Parce que des feuilles kan ad ssuɣ, ad tent-ssuɣ di le moule à cake. Donc des feuilles ad kkseɣ, ad tent-ssewweɣ deg waman-agi. Ilaq arma wwant. Voilà. Akka kan ad tent-id-kkseɣ yakk. Tura mi d-ssewweɣ lkremb-agi, atan ssewweɣ-t, ǧǧiɣ-t ad yismiḍ. Ssewweɣ-d daɣen snat n tbaṭaṭayin, qliɣ-tent akka en petits dés. Ad tent-ḥwiǧeɣ, ad tent-ssuɣ di lqaɛ. Tura ad uɣaleɣ s ayaziḍ-nni, ad t-id-ssewweɣ cawamma. Tura ad uɣaleɣ s ayaziḍ-agi, uqmeɣ-d yiwet n tejɣelt n zzit. Ad d-rnuɣ le blanc de poulet-agi. Voilà. Ad t-id-ssewweɣ. Tura mi yeqli akka ticcert uyaziḍ-agi, ad s-d-rnuɣ snat n tfednin n ticcert, ad s-d-rnuɣ tibṣelt, Ad ten-ǧǧeɣ daɣen ad wwen akka. Ad s-d-rnuɣ nefs lkas-nni d awen-nniɣ, crème liquide. Voilà. Ad ǧǧeɣ kullec ad yeww akka. Yakk cwiṭ n lmeɛdnus. Voilà. Tura rniɣ-d 150 grammes au fromage-nni i ifettin uxxam. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt la farine. Ur ttaččar ara mliḥ. Wa teǧǧeɣ kullec ad yeww, yetxetx akka. Voilà. Voilà. Tura sima yeww waki, ad d-lhiɣ daki, ad d-uqmeɣ la sauce tomate. Sɛiɣ daki tlata tjeɣlin n zzit i kkseɣ, uqmeɣ zzit, ma rebɛa nekkini kkseɣ saki zzit uzemmur, zzit concassée-agi, kkseɣ-as zzit, xedmeɣ-tt dinna. Voilà. Taki d tijɣelt n ticcert n lkesber. Kenwi rapit-as-d snat n tfednin n ticcert, neɣ tlata. Voilà. Ad texli akka cwiṭ. Taki d zzit uzemmur i xedmeɣ i zzit concassée-nni. Sɛiɣ daki yiwet n tejɣelt n ṭumaṭic-nni concentré i la xedmeɣ, déconverti. Rnu daki sɛiɣ ṭumaṭic daɣen rapiɣ. Teẓram-iyi neqqareɣ, ttkunjlit ma tili lxeḍra rxiset, surtout akka kan ṭumaṭic, tzemrem ad tkunjlim. Tessewwayem-is, mi teḥwaǧem ad teddmem. Voilà. Ma teɣlay, ur ssewwayet ara yes. Ḥaca win i s-izemren. Voilà. Ma ulac win ur nezmir ara, atan fkiɣ-awen-d l'astuce. Ma terxis, ttaɣet-d, ttrapit, tessewwayet akkaki, taki concentré. Voilà. Voilà. Tura ad ǧǧeɣ la sauce tomate akka, akka. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ ifelfel aberkan akked lemleḥ. La sauce-agi, lemleḥ, ifelfel aberkan. Zduqmeɣ cwiṭ n zɛiṭra. Yakk snat tferrawin n rrend. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Tura, wiki akk atnin wejden. Ad teddmem akkaki le moule à cake. Ad tsuqmem udi, ad tdehnem. Ad tessum akkaki ɣer lqaɛ les feuilles timezwura. Yewwa-yi cwiṭ. Voilà. Akka. Akka. Atan ssiɣ-t-id yakk. Ad d-rnuɣ, ad s-d-uqmeɣ ɣer daki lbaṭaṭa. Ad zwireɣ di lbaṭaṭa. Daki la couche tamezwarut. as-d-rnuɣ le poulet-nni. Ad yaɛdel yakk akka, akken ad d-yas swaswa. Ad as-d-rnuɣ cwiya n leḥcic. Cwiṭ uzemmur-agi cassé, iqerḥen. Ad as-d-rnuɣ, ad as-d-rẓeɣ snat tmellalin. Qqimeɣ-d daki tlata tmellalin. Ad as-d-rnuɣ cwiṭ n lmeɛdnus. Ad t-rwiɣ akka. Cwiṭ kan n lemleḥ, timellalin kan. Tura ad tent-id-smireɣ daki. Ṣubbent yakul. Aql-i heggaɣ-d le four, ceɛleɣ-t. Voilà. Ad t-id-ɣummeɣ, ad d-ttiɣ yakk les feuilles-agi. Ad ɣumment. Akka. Akka. Tura ad t-rreɣ ad yeww. Ad wwent, ad nerǧu ad wwent tmellalin. Voilà. Akka. Sefsiɣ-d daki cwiṭaḥ n wudi, iwakken ad s-xedmeɣ yakk akka sufella. Ma ad as-ceɛleɣ afurnu sufella, iwakken ad yizwiɣ. Tura ad t-rreɣ ad yeww. Attan ad tettewwa daɣen la sauce tomate-is, ad t-nseqqi. Voilà. Atan tura yewwa, kkseɣ-t-id. Ǧǧiɣ-t semmeḍ cwiya. Bac ad t-id-ttiɣ, ilaq ad t-bḍuɣ yakk akka. Ad sɛeddiɣ lmus. Voilà. Tura ad xedmeɣ waki akka. Et voilà. Atan tura yewjed. Ad t-id-ssaseɣ akkaki, ad t-id-bḍuɣ. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem la vidéo-yaki, la recette-aki, elle est très bonne. Très, très bonne. Ad ibeddel, ad tbeddleḍ un petit peu la routine. Atan amek i d-iban. Il est très bon. Banent-d la pomme de terre. Après, ayaziḍ-nni, la sauce-nni. Après, d azemmur. Voilà. Ad s-d-rnuɣ tura une petite sauce rouge. Voilà. Tzemrem ad tesxedmem une sauce tomate am tagi, accompagnement. Tzemrem ad tesxedmem une sauce au fromage. Voilà. C'est à vous de choisir la sauce i tebɣam. Nekkini xedmeɣ-tt s la sauce tomate. Ssarameɣ ad tɛerḍem, bninet mliḥ mliḥ. Partagit la vidéo-yagi les amis-nwen, twacult-nwen. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Init-iyi-d anta tamurt iseg i d-tettwalim. Bɣiɣ ad ẓreɣ akka à peu près les abonnés-inu anga i la tezzin irkul, anida llan. Voilà. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. S tezmert imensi-nwen, tanemmirt-nwen.